Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Semoga Anda selalu sehat dan selalu dimudahkan rezekinya. Amin. Video ini merupakan lanjutan dari video memasang heatsink pada RAM laptop. Pada video ini saya menambahkan heatsink tembaga pada heatsink prosesor yang menuju ke kipas pendingin pada laptop Lenovo ThinkPad T430. Langsung saja, pertama lepaskan baterai, kemudian lepaskan palm rest laptop supaya durasi video tidak terlalu panjang. Untuk cara melepas palm rest laptop ThinkPad T430, teman-teman bisa lihat pada video cara mengganti thermal paste. Linknya saya letakkan di deskripsi. Heatsink tembaga ini yang akan saya pasang intinya saya akan menambahkan atau memperbanyak heatsink tembaga yang sudah ada. Tujuannya supaya suhu panas yang dihasilkan oleh prosesor itu dapat cepat dihantarkan menuju kipas untuk dibuang keluar. Pertama saya akan pasang lempengan heatsink tembaga ini. Heatsink ini sudah dilengkapi dengan thermal tip seperti ini. Sebelum dipasang saya berikan thermal plaster dulu pada celah-celah kipas ini supaya nanti lempengan heatsink ini permukaannya menempel sempurna dengan tembaga pada kipas ini sehingga suhu panas dapat cepat merambat menuju kipas pendingin ini. Kemudian tempelkan lempengan heatsink tembaganya. Saya tambahkan lagi thermal plaster. Jika dirasa masih ada rongga yang belum terisi, bisa ditambahkan thermal plaster lagi. Berikutnya saya tambahkan heatsink pipa seperti ini. Ini saya pakai heatsink bekas karena heatsink yang saya beli ukurannya kurang panjang. Sekedar informasi, untuk heatsink pipe seperti ini berbeda dengan pipa tembaga biasa ya. Karena pada heatsink pipa khusus pendingin prosesor, di dalamnya pipa ini ada serbuk-serbuk tembaga murninya. Nah, itulah mengapa heatsink tembaga ini sangat baik dalam menghantarkan panas. Untuk heatsink model pipa seperti ini mudah untuk dibengkokkan atau dipipihkan sesuai dengan kebutuhan. Untuk menempelkan heatsink saya pakai thermal plaster. Tempelkan seperti ini. Tempelkan dari prosesor menuju ke sirip kipas. Pada bagian celah-celah antara kedua heatsink ini yang tidak menempel, nanti dapat dihubungkan atau direkatkan menggunakan thermal plaster. Pada celah-celah ini, isi menggunakan thermal plaster dengan merata, rapikan thermal plasternya. Thermal plaster ini selain untuk menghantarkan suhu panas, juga untuk merekatkan antara kedua heatsink ini. Sebenarnya akan lebih sempurna lagi jika heatsink ini dalam kondisi baru ya, tidak bekas seperti ini. Berikutnya saya tempelkan lagi heatsink dari heatsink prosesor menuju ke arah kipas seperti ini. Cara menempelkannya sama, menggunakan thermal plaster juga.
Proses penambahan heatsink sudah selesai. Semoga dengan penambahan penampang luas pada heatsink ini akan semakin baik proses disipasi panasnya. Mohon maaf, pada video ini saya potong-potong ya, dan saya percepat. Jadi saya ambil intinya saja, karena video ini durasinya akan sangat panjang jika tidak di-cut dan dipercepat. Cukup sekian, semoga video ini ada manfaatnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.